O gaŋmi du Dagbaŋ kpɛrigu ni ka bɛ yi ti bɔri ŋun yɛn yihi takahi ŋuni n-gariti tooni. Yoli ka a baba daa kpi? O yi wumla o yuli saa zuɣu ka saɣili tiŋa nti wum o yuli tiŋ ka saɣili saa zuɣu. Bɛ duɣimi ni o ku wɔbiri o baɣa ni dayuri ni soonsi. O daa yihi Koyi Abɔri Mahim na ni o neei so palli ti Dagbaŋ kpɛrigu ka di daa pirigi indasitiri dibayi. Kpamba daa pahi o suɣilo ka zaŋ bɛ nuu pa ŋub naa ni yiri ŋubili ni na maa. O kpe duu labi yina ni o ti deei o title. A suri kom. Bashiru, a nya zuŋɔ dabisili ŋɔ, a ba maa mini o zɔnim maa zaaha filim m-bilahi bɔri bɛ so yili ŋɔ. Jilima Film CEO Abɔri Mahim sinii gahindili din tu ni a ti zaɣa m-bala, M ba, 1 and 2. Daddy, taali bɔɣim paɣinim tuma ka a yɛn kari ba yili ŋɔ. Ka daa a yi kari ba, ka n gba zaa ti yiɣisina ka m me yili n-zaŋ a mini m ma niŋ man gba karimiya yili maa ni. Mother is a soldier than the soldiers. You fear a soldier, but you do not fear a mother. Very sad. Basiru. Mba, mba. A yɛn gbaai ma gbahiri shɛm. Mba. M niŋ yɛda dunia ŋɔ hal ni kiyama. Yili maa maŋmaŋ nyɛla wa'azu n-zaŋ ti ya. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Din zaɣ boli maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. A ʒi juma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. M ba, 1 and 2.